はい、今、ロベルタさんにご登場いただきました。改めまして、Booking.com でシニアUXデザイナー、そしてチームリーダーをご担当されていらっしゃる、このセミナー本編をご担当いただきました、ロベルタさんです。はい、では早速になりますけれども、1つ目の質問から始めたいと思います。はい、こちらは事前に頂戴していたご質問ですね。一旦読み上げさせていただきます。グローバルな展開を予定されているプロダクトにおいてユーザー調査をする上で配慮された事項はありますか？例えば、バケーションレンタルの場合、日本人は翌日に湯船があるかを重視、アメリカ人は部屋の広さを重視、など重視するポイントがバックグラウンドによって異なるように思いますと。グローバルで統一した評価を作成する場合、こういった国民性の違いならどのように考慮されたのでしょうか？というご質問いただきました。こちら聞いてみたいと思います。Okay, so Roberta, the first few questions will be shared on the screen. Please let me just read it out. Was there anything that you considered when you conducted user research for global products, such as your rating system? For example, in the case of vacation rentals, I think that Japanese people place more importance on whether there is a bathtub in the bathroom or not, while Americans place more importance on the size of the room. How were these differences in national characteristics taken into account when creating a globally consistent evaluation? Okay. Can you answer this first question? Yes. Yeah, that's a good question, because this is also something I asked myself when we were developing this product. So one of the requirements was that the system should be like scalable globally. So what we did that was instead of looking at the segments like per country, we have the facilities in the system that have a different weight depending on where they are. So you crafted a system so that depending on where the customer is connecting from, you kind of arrange the outcome of the product? Not depending on where it's connecting from, but depending on the location of the property. So let's say, I don't know, a heater, it's less relevant in Spain, for instance. So then like the weight of this feature like is different per location, but not per segments like in per se, because we needed to be like something like scalable, more globally in this sense. Did you go over with any kind of global usability testing or testing your products against different regions or races of people, things like that? Yeah, we did that, and we gather feedback. So, for instance, what you say also about Americans, like that's something that we know. We know like this difference. But of course, like we need to account, like also people from the same country can have different needs. So it's something that we decided to take more into account, like the location of the property rather than the segments of the users. Okay. What was the reason that you put more emphasis on the location of the property itself more than who is coming to the property? Yeah, because like the system that we built like needed to be like scalable, so to all these properties, all these countries. So there would have been like a lot of work, especially at the beginning, like by doing that like per segment. And the other reason is that we prefer like to don't segment per users in this sense, but more on the on what we have, which are the properties. Property side. Okay, thank you for your answer. はい、ご質問ありがとうございました。頂戴した、回答を、日本語訳してご紹介していきたいと思います。で、非常に良いご質問で、ロベルトさんもこの課題は常に頭を悩ませながら日々業務に取り組んでいらっしゃるというふうにご回答いただきました。で、ご回答の中で繰り返しおっしゃっていたことなんですけれども、システムのスケーラビリティとこのグローバルで統一したというか、そのグローバル
世界中のクライアントがアクセスしてくるので、そのどういった国や地域の方がアクセスしてきても、均質な価値を、体験を提供できるかというのは非常に重視されているというお話をされていました。で、ロベルさんのご回答としては、Booking.com の事例においては、物件の立地に応じて表示内容を調整されているというお話がありました。で、物件の立地に応じて内容を調整するというのは、例えばその物件の立地の特性、それがリゾート地なのか、あるいはもう少しビジネスに偏ったようなエリアなのかに応じて、少しずつ表示する内容を変えていくと。で、ただ、それはあくまでも Booking.com の中の仮説に応じて、あらかじめある程度想定される範囲でそういった調整をされると。で、やはりその後、具体的に実際にいろんなエリアの地域の方が触ってみてどういう感想を持たれるかというのは、やはりユーザーテスト等を通じて実際に実施してみないと分からないというのは、仮説検証のプロセスを回していくというようなご回答いただきました。はい、ご質問ありがとうございました。では、次の質問に移りたいと思います。デザイン思考プロセスの場合、プロトタイプを作成してアイディエーション、頭の中にあるアイディアを人に説明するためにスケッチするなど、やビッグアイディア、差別化を図るための新しい、見せ方の段階で終わってしまう例もよく耳にします。デザインの実装やプロダクトの論旨という成果まで結びつける秘訣は何でしょうかというご質問いただきました。聞いてみたいと思います。Okay, so this is our next question. When applying the design thinking process, I often hear of cases where the process ends at the stage of the ideation or big idea copywriting after prototyping. What is the secret to accomplish to design implementation and product launch? Yeah, so there are two things I will say. So one, if you have, this can happen, but if you have a strategy and a roadmap or how to implement like this big idea, which is also aligned with the team objectives and the department objectives, this you can make this happen. So let's say you have also this big idea. How do you break it down in a way that is fast and easy, like to implement, like for instance, how we do with A/B testings. So I really suggest you to think about that. So like try to break it down and try to make a sort of business case, let's say, in a way that the people like it's aligned with the team strategy and the business strategy overall. Okay. So was it the first part? Sorry? So that it there's some. Yeah, and eventually I merged them. Yeah. Okay. All right. はい。ご質問ありがとうございます。いただいた回答なんですけれども、やっぱりそのデザインの実際プロダクトローンチに結びつけるためには、そのアイディエーションだったりですとか、ご質問の中にもキーワードありましたけれども、ビッグアイデアをいかに魅力的でこれ続ける価値があるものだということを示せるような準備を整える必要があるというコメントをいただきました。で、例えばそのためのやり方というか方法論としては、例えばその会社として掲げている戦略であったりですとか、チームとして掲げている目標、達成したい目的、ゴールみたいなものと、このアイディエーションだったりですとか、ビッグアイディア、プロトタイプがどのようにその達成に寄与するのか。で、可能であれば、その中で具体的に想定されるようなビジネス上でのユースケースとか、あるいはその想定されるクライアントの例とか、このプロトタイプに興味を示してくださっているお客さんですでに、このプロトタイプの段階でもこういう人関心持ってますみたいなことが伝えられると、非常に良いコミュニケーションが取れるのではないかというようなご回答いただきました。Okay, Roberta, thank you for your answer. Do you have anything to add on to your comment? Yeah, I was thinking maybe another thing is try to collaborate as much as possible with your product manager to really understand what are like these goals and how you can make this happen, because they have like this more strategic point of view that you can actually learn from. So being collaborative with the people who actually makes decisions is important. Yeah. Okay. And the people that own, we call it product manager or product owners, who are the people that owns the product, let's say. Right. Thank you. はい、それともう一つ重要なことがあって、意思決定を実際される方に、この
デザインプロセスの重要性を理解してもらうことがとても重要だと。可能な限りマネージャーとコラボレーションをとって、会議に参加してもらうもそうかもしれないですし、このアイディエーション等のプロセスにも同時に参加いただくことによって、なぜこのプロセスが重要なのかということを体感していく、実感していただくっていうのが、単にプロトタイプで終わらせないための非常に重要なポイントだというふうにご書いていただきました。Okay, thank you so much, Roberta, for your answer. Let's move on to the next question. では、次の質問に移りたいと思います。はい、様々なチームや部署においてロードマップを作成されると思いますが、それが全体のユーザーエクスペリエンスを考えた際に、整合性が取れているかはどのように管理されていますか？また、ロードマップを実現する過程で、部署やチーム間で開発担当者など、工数の取り合いにならない工夫はありますか？ Okay, I think this is really interesting question for me as well, because me myself, I'm a developer. I work as an engineer throughout the day, during the day. So this is a very interesting question for me as well. How do you manage whether the roadmaps with various teams and department created are consistent when considering the overall user experience? Also, in the process of realizing the roadmap, is there any way to prevent divisions and teams from competing resources like man-hours of development staff or design staff or people like that? Yeah, I will answer the second question first, so you can understand a bit. So basically, like the way we work are we have small teams in a department, and each team has like at least 1 or 2 developers, and at least 1 designer, 1 product manager. So like in this sense, we don't we avoid like sharing resources in this sense, because each team has its own scope and each developer works on the product. Then of course can happen that you need to collaborate or you need to share, but it's yeah, we say like your team always come first. So it's something that usually it doesn't happen. And on the first question, yeah, like similar as before. So basically, like we take a look at what are the goals of the department, the goals of the company, and each team goal, it's aligned, a roadmap, it's aligned to reach that objective. So in this sense, it shouldn't be, that shouldn't create any inconsistency in the experience. However, then we also need to track that this is not happening. So over time, like we see how we do like a lot of meetings, like UX critiques, and see what others are actually working on. And like, is there some opportunities for collaboration, or is there something that some opportunities for alignment? In this sense, we keep track of what is happening. And then eventually, sometimes we run this usability testing, which measure like overall the experience, and we see, okay, what are actually the things that we can improve. So yeah, my suggestion is really try to talk with people as much as possible to avoid this happening. Thank you so much for your answer. I think you mentioned that each small team has 1 to 2 developers and designers, so that people wouldn't fight over resources of those creators. But how about UX researchers? I don't think there are so many UX researchers in such cases. How do you manage that kind of resource management? Yeah, UX researcher for Booking works a bit differently. So they are not embedded in the team, but they support like more teams in the track. Okay. So the way we work usually is we go to the researcher and we say, okay, we have this need for this research, and then she has a roadmap herself on what research are needed and how that they should be like prioritized based on the business objectives and importance of that. And in the like we are also as designer, we also do some user research ourselves. So for instance, we use tools like usertesting.com where we run like a moderated test to get quick results.
So yeah, this is more or less the way, and the same happens to copywriters. So they are shared across different teams in the track, and they also need like to be very good at prioritizing what they do, like based on the team needs and balancing the task for the teams out. Okay. So you have someone who is responsible for balancing those resources so that they are more responsible themselves, so they prioritize themselves. Okay. Thank you so much. Sure. はい。では、ここまでいただいた回答を、訳させていただきます。で、まず、2つ目のご質問から回答いただきました。で、スタッフの取り合いのような状況が発生しないようにどのように工夫されてますかということを聞いてみたんですけれども、まず基本的な考え方としては、チームをなるべく小さな単位で区切ることが重要ですというふうにお話しいただきました。なので、例えばそれぞれの小さいチームに、開発者、デベロッパーと、それからデザイナーの方が、それぞれ、少なくとも1人ずつは配置されるように、そういうバランスで配置することによって、もちろんプロジェクトの進み方によって、あるいはチームのが担当する内容によって、デザイナーが一時的に足りないので応援を頼むとか、エンジニアが足らないので融通してもらうとか、そういうケースが発生するものの、もうエンジニアがいないから進められない、デザイナーがいないから進められないといったケースが発生しないように、各チームに必ず1名ずつは配置しているというふうにご回答いただきました。で、ただ、それでも足りないこともある人材として、例として挙げていただいたのが、UX リサーチャーとかコピーライターですね。で、こういった方々は各チームに全員配置するには至っていないので、各チームを有劇的にその場面場面に応じて支援していくんだけれども、どのチームにどういうタイミングでどれぐらいの人数が必要なのかっていうのは、部署間のコミュニケーションによって調整をされているというふうにお話しいただきました。で、そこからつながってくるのが、その前半のご質問なんですけれども、ロードマップを作るときの整合性をいかに管理するかというご質問ですね。で、これについては、先ほどの1個前のご質問への回答と被る部分もあるんですけども、やはり部署全体だったりですとか、企業全体のゴールがロードマップと整合していることに注意しながら進めるべきだというふうにお話しいただきました。で、企業全体とか部署全体のゴールとロードマップが整合さえしていれば、それぞれそこから先に分かれていく様々なチーム間で、ある程度異なるミッションを持っていたとしても、そこが大きくずれることはないだろうと。で、ただし、誰かが目を光らせておくことは重要ですし、あるいはこういった不一致が発生しないためには、部署をまたいだコミュニケーションがとにかく重要ですと。で、いかにこういう部署間のコミュニケーションが頻繁に発生するような、するかというところに重きを置いて、コミュニケーションを設計したりだとか、あるいは打ち合わせのミーティングの場をどういうふうに設計するかとか、そういったことを考えていくのがいいのではないかというふうにご回答いただきました。はい、ご質問どうもありがとうございました。はい、では次の質問に移りたいと思います。はい。では、次の質問です。チームや部門の大きさにもよるかもしれませんが、例えば一つのプロジェクトを進める際、各職種、UX デザイナー、UX リサーチャー、エンジニアなどの人数構成はどのような感じでしょうかというご質問いただきました。聞いてみたいと思います。Okay, this question also kind of relates to the other one. What is the composition of the number of people in each position when working on a single project? It may depend on the size of the team or department. But for example, could you tell me about the composition of your team for this rating system project? Yeah, so it depends a bit, but usually is at least one UX designer, at least one developer, but usually we have two because we have front-end developers and back-end developers. Sometimes there are full-stack developers, that's another case. And then, the researcher, as I said, like it's kind of external. And then we have a product manager per team. So this is more or less the team. For this project, my team was composed by 2 designers, 1 product manager, 2 developers, and 1 data scientist, which was the one making the machine rating system. Okay. Plus the copywriter and the researcher that they were supporting us. Okay. So the copywriters and the researchers, they also had other projects as well. They were assigned to
other projects as well? Yeah, and in this case, since this was kind of a business priority for the company, they dedicated a lot of time like in this. So it was kind of prioritized in this sense. All right. How was this project being prioritized as a company? Yeah, so we saw like there was the need for the guest, and there was the need for the partners to have this system in place. So we decided to actually we want to do like what's right for them. So we decided to kind of prioritize that. The product manager made this business case together with me, and then we went to leadership and we decided, okay, this should be actually like more have more space this year. Yeah, and then eventually like it took I think 2 years to implement that. Yeah. Thank you so much. Let me translate that into Japanese. はい、ご質問ありがとうございました。実際にロベルトさんが関わられたご紹介いただいたプロジェクトの人数構成をまず、ご紹介すると、プロダクトマネージャーが、お一人、それから開発者が2人、フロントエンドとバックエンドで1人ずつ、それからデータサイエンティストの方が1人、セミナーの途中でも登場しましたね。サイエンティストの方がお一人と。で、あとは、UX デザイナーの方がお二人いらっしゃったというところです。で、加えて、このチームを支援する立場として、コピーライターの方とリサーチャー、UX リサーチャーの方がいらっしゃったという話なんですけども、UX リサーチャーとかコピーライターというのは、先ほどのご回答にもあった通り、有劇的に特定のプロジェクトにべったりと張り付くというよりかは、いくつかのプロジェクトやチームを横断的に支援することが多いという話だったんですけども、このプロジェクトに限って言うと、会社として戦略上すごい重きを置いていたので、コピーライターだったりですとか、リサーチャーというのは、割と張り付いてくれたというようなプロジェクトであったようです。で、最近だと特にエンジニアの中でもフロントエンドとバックエンドと分業が進んでいるということもあって、開発者はそれぞれを欠かさないように注意しながら確保されることが多いというふうにご回答いただきました。はい、ご質問ありがとうございました。はい、では、次の質問に移りたいと思います。はい。で、ここからが、本日いただいているご質問ですね。ありがとうございます。Booking.com では AB テストを多く実施されているとのことですが、調査モニタについてはどのように選出されていますか？もし調査モニタを選出する際、ペルソナやターゲット層を参考にされるようでしたら、どのようにペルソナやターゲット層を設定したかも合わせて教えてください。というご質問いただきました。お伺いしてみたいと思います。Okay, so from this question are the questions which was asked during the seminar. Okay. In the presentation, you mentioned that Booking.com conducts a lot of the A/B testing. I wonder how you select your survey participants. If you use personas or target groups as a reference when selecting survey participants, could you tell us how you set up the personas or target groups? Yeah, so for A/B testing, we don't select who see what. Like the way they work is like 50% of the traffic see A and 50% see B. So we don't know like who actually like is looking at. Also for GDPR reason, don't do that. What you can do, like when you want to do research for a specific segments, then is for instance the way we do that, like we usertested.com. There are some screener questions, and there you can select. You can ask some questions to the users to actually like make sure that you want like this specific user. So, for instance, I don't know if I want the opinion of only people that are interested in actually using stars. Okay. Then I will have some questions like the last time you travel, how many stars did you was the accommodation you booked? So something like that. Okay. So those are the cases when you're conducting usability testing, not A/B testing. This is more the case, yeah. Either usability testings or like pre-research, but not A/B testing, because A/B testing like they work in a different way.
And yeah, we don't segment like just randomly. Right. Yeah. GDPR doesn't allow you to do that, right? Yeah, it's for GDPR. It's also because we don't want to do that. Like it makes more sense that that it's random, like to have more reliable results. Let's say. Right. Do this A/B testing run in production as well? Yeah. Okay. Yeah. Okay. All right. Thank you. はい、ご質問ありがとうございました。ご回いただいた回答を紹介します。で、A/B テストについてなんですけども、ここでいう A/B テストはもう実際に本番の環境で画面の一部を切り替えた場合にユーザーの反応がどう変わるかというのを見る、そういった類の A/B テストを実施されているようです。で、この A/B テストに関してはもう機械的にトラフィックの一部分を、に対して新しい床面を見せてみて、でその反応がどうかというのを計測されていらっしゃるそうです。で、どういったユーザーを A に振り分けて、どういったユーザーを B に振り分けるということは特にしておらず、そこはもう完全にランダムになっているようでして、でこれはGDPR という法律の縛りもあって、それはやっていないというふうにご回答いただきました。でそれとは別にして、ユーザーテストなんかを実施するような際、実際に被験者を集めてきて、使い勝手にコメントいただいたりとか、そういうことをするような場合には、事前アンケートみたいなものを配布して、でその回答の結果を見ながら、被験者を選んでいるというふうにおっしゃっていました。例えば、最近でいつ旅行され、直近だとちょっとこの質問しにくいみたいなんですけど、直近でいつ旅行されましたかとか、旅行するときの典型的な宿の探し方を教えてくださいとか、そういった事前の質問への回答を確認しながら、被験者を選んでいるというふうにご回答いただきました。はい、ご質問ありがとうございました。続いての質問に移りたいと思います。はい、こちらの質問かなり皆さんからリアクションもいただいていたご質問ですね。はい。ユーザーパートナービジネスにおいてどのような指標、売上 CVR、NPS などをゴールにおいて AB テストを実施されたのでしょうか。Okay, so this next question kind of relates to the other one. This question is also concerned about A/B testing. What kind of metrics were the goals or KPIs of the A/B testing for these users, partners, and businesses? Yeah, the metrics depends on the type of project. Like usually it's up to the team to decide, okay, how do you demonstrate that this product is successful? Okay. So for instance, in our case, when we run the A/B testing, like for users, there were bookings. So is this actually like helping bookings, but also like is this not increasing customer service tickets, because like we needed to monitor that was actually like beneficial to the guest and not harmful. So in this sense, we have this what we select as primary metric, but we also like take a look at other metrics to make sure that everything is functioning as expected. Yeah, and for partners, like can be like, for instance, in our case, customer tickets, these kind of things. But it really depends in general on the type of product that you develop. Okay. So do you set up what kind of indicators you will be watching on the project when the project launches? Yeah. So this, for instance, in this case, there were like, as I say, like a number of bookings. So how much were actually like this, not only this property, but were actually like bookings increasing overall, or but also like how is the guest related to this? Like is I don't know. You need to monitor like other behaviors as well, like is he filtering more, is he watching more pictures, and then it can means that it's actually creating more engagement, or is actually like creating more confusion to the guests. So after you run the A/B testing, you always need to run what we call a post-mortem, which is like we decided, okay, what to do, what are the next steps, like do we need to iterate, or do we think like it's okay like that? Yeah, so this is usually more or less the process. Right, thank you. I just want to hear this out of my personal curiosity, but I think it's quite difficult to
learn whether the user is confused or interested or engaged in some websites. Like when a user spends so much time in one page, it might be a result of user being confused, or it might be a result of user being so interested or so excited looking at many bunch of pictures, things like that. How do you look at those situations in your point of view? Yeah, that's a good question, because I think in this sense, like you can't arrive to a conclusion just looking at one thing, but you really need like to see what is happening like overall that can give you like an assumption. So and then basically like based on that you have an hypothesis, and you can say, okay, we think like based from previous experience, but also from what we look in this experiment, that I don't know, the user is confused. So how can we help the user? But I agree with you, and that's why like I think the research part is also like very fundamental here. So like the A/B testing is one part, is the final validation, but we need also to kind of always validate that with user, that we're gathering some more qualitative feedback. Thank you so much. Thank you so much. はい、ご質問ありがとうございます。いただいた回答としては、もう完全に指標というのはプロジェクトであったりですとか、そのチームがその直近で取り組んでいる解決したい課題に応じて柔軟に設定をする必要がありますという回答をいただきました。で、今回、ロベルトさんが取り組まれたご紹介いただいた事例においては、予約件数というのが最も大きな頻繁に見ているものでしたと、ナンバーオブブッキングスが重要ですというお話をいただきました。で、関連する指標として、例えばその閲覧された画像の件数とか、ユーザーのエンゲージメントみたいなところも、パートナーと部分的には共有している重要な指標として追っかけていましたというふうにご回答いただきました。で、そういったちょっとここは僕から追加でご質問させていただいた内容なんですけれども、よく例えばこういった指標を追っかけている場合に、その指標が示すものが何なのかがわからないケースがありますねと。例えば、ユーザーの滞在時間が極端に長い場合に、一つ考えられる仮説はユーザーが迷っている可能性があるというのが一つ。で、もう一つはユーザーがすごい興味を持っていて、通常よりも長い時間そのサイトに滞在してくれて、閲覧をしてくれている状況と。で、こういった場面ではどういうふうな判断をされるんですかということを聞いてみたんですけれども、回答は2ついただきまして、1つは複数の指標で同じ現象を見ることによって、解が得られることがあるというのが1つです。例えば、すごく滞在時間長いんだけれども、予約件数は伸びない、あるいは下がっているというような状況であれば、ユーザーが迷っているという仮説が有利になりますし、反対に閲覧時間が長いんだけれども、すべて最終的には予約されているということであれば、ユーザーの関心をより引いているものも、もしかすると、より短い時間で予約を完了してもらうための工夫ができるかもしれないと、そういうような仮説が検証できるという話をいただきました。で、複合的なKPI から観察するべきだというご回答と、あともう一つの回答は、やっぱりこの定量的な調査だけではカバーしきれない部分があると。AB テストの結果の数値だけからは判断できないものは、例えばユーザー調査、ユーザーリサーチだったりですとか、そういったものを通じて定性的な調査によって定量的な調査の結果を補っていく仮説を検証していくプロセスが重要だというふうにご回答いただきました。はい、ご質問ありがとうございました。どんどん進みたいと思います。Okay, moving on to the next question. 評価制度の話ですね。評価制度の導入後、特定のパートナーやビジネスにとって売上損失が発生するケースもあったのではないかと思います。その場合、ご納得いただくために何か行ったことはありますかというご質問ですね。聞いてみたいと思います。Alright, so this next question might be a difficult one. After introducing the rating system, there might have been cases of sales loss for certain partners or businesses. In such cases, what did you do to persuade them about this new system? Yeah, so the way the system works is that it depends on the data that the partners provide as well. So what we do, for instance, in the partner product is that we suggest them, okay, you have this rating, like here are some suggestions on how you can improve these ratings. So for instance, I don't know, you can implement, I don't know, a coffee machine or these kind of things that are like more
that can possibly like give you a higher score. So this is what we do. But we always hear like from also the feedback from the partner. So in case like we revise, okay, is actually the machine learning model correct? Let's say in this case, like assign this rating to the partner. So this is more or less the process. We don't like convince them in the sense like, oh, you should use like this is what your rating system will always be, because this also depends on what you do for your guests and what like also the type of the amount of content that you insert in our system, because can be sometimes there are some errors like I don't know in the size of the property and these kind of things, which can have an implication on the score itself. So in this case, we also suggest to the partner like please revise the content. Okay, thank you. Were there actually some cases where your partners had some loss for sales loss or things like that? Not on top of my mind, but I can't be, I mean, I can't be 100% sure because I don't think so. Okay, thank you so much. はい、ご質問ありがとうございました。この評価制度なんですけれども、基本的にはこの評価制度の素材となる情報というのはパートナーから提供されてくる情報になるので、前提としてより多くの情報を提供してくださればレーティングが上がりますよというコミュニケーションがまずあるというようなお話をいただきました。で、さらに具体的にそのレーティングに改善の余地がある場合、例えば部屋にコーヒーマシンを導入すればレーティングがこれぐらい上がりそうですよみたいなことをコミュニケーションを取ることによってパートナーだったりですとか相手としているビジネスに対して納得いただくようなコミュニケーションを取るということをおっしゃっていました。で、ただもちろん機械学習のモデルがユーザーというかそのクライアント、パートナーが入力された情報を正しく解釈できてない場合もあったりはするので、そういったフィードバックは謙虚に受け止めるのが、特に今回機械学習のモデルみたいなものを導入しているようなケースにおいては重要ですねというようなご回答をいただきました。ただなんかロベルトさんがご存知の範囲においては、この仕組みを導入することによって大幅な売上の損失があったとか、そういった事例は今のところ聞こえてきてはいないというふうにお話しいただきました。はい、ご質問ありがとうございました。次に進みたいと思います。はい、2種類質問をいただいていますね。似たようなご質問なので、合わせて聞いてみたいと思います。1つ目がデザイン思考プロセスは直線的なプロセスではないため、繰り返しを想定する必要があるかと思います。どのようにスケジュールを計画されたのでしょうかというご質問と、もう一つがデザイン思考プロセスの各プロセスにおいて、どのような指標を持って次のステップに戻る進むの実装の判断をされたのでしょうかというご質問をいただきましたので、聞いてみたいと思います。Okay, next we kind of have two similar questions, so I would like you to answer them at the same time. The first question is, since the design thinking process is not a linear process, I think it is necessary to assume iterations. How did you plan the schedule? And the next question is, in each process of the design thinking process, what criteria did you use to determine whether to return to the next step, proceed, or implement? Yeah, that's a good question. Yeah, I think so. In this case, since it was a new product, we spent a lot of time in the understanding phase. But then, of course, when we were exploring the solutions, sometimes we needed to go back and say, okay, we miss this data. We actually need to go back to user research before making a decision because we miss these things. So, for instance, when we wanted to scale this to other property types, we actually realized, okay, we miss a bit more of understanding of what are the characteristics of these property types. So at this point, actually the product was already implemented, but we needed to go back again and start again with the research and the data on these property types, and then we went back into the implementation part.
So more or less the way, it really depends on the project. Every project is different, and that's why every design process should also be tailored to your product. So you also need to understand, okay, what are the things that I'm actually missing at this point, or what step did we miss a bit on and we need to go back there. Can be also the exploring part, because sometimes can be that you actually decide, okay, let's go, I don't know, with this icon, with this solution that works like this, and then actually you realize, okay, but can we explore? It didn't work. And then you go back and you see what are the other options that you can actually look at. Okay. So it sounds like you had many iterations depending on, like, if you assume you don't have enough data to implement some functionality, you always had this courage to go back to the understanding phase. Did you have that schedule before you start a project? Like, did you weave in those uncertainty into the project planning phase? No, we actually, so we have a roadmap more or less. So now how this should be implemented, but of course, like the roadmap is not set in stone. So let's say then you actually realize, okay, I need to spend more time on this, and then you implement that. But I suggest always to have a more or less roadmap to base, because also you need to keep your stakeholder align with what you're doing, so you need more or less an implementation plan. Right. So you revised the roadmap over and over. Yeah, exactly. And how did you persuade your decision makers about revising the roadmap again and again? Yeah, I mean, if you go to your stakeholders like with a good case, with a good reason why you are delaying it, for instance, like the implementation part, they usually understand that. Okay, so it's more also soft skills play a role. Right. So you get good communication with the decision makers. Yeah, yes. How about the criteria part of the second question? What was your criteria what was a go sign for you to start implementation or things like that? Yeah, the criteria they also depended. So one was, for instance, like this case of okay, we want to expand this, but we actually miss the data. So there we say, okay, let's return to the next step. Okay. Let me think about another example. Yeah, so more or less this, or for instance, like that depends also where you see, I don't know, this, let's say like we tried like different icons, for instance, and the first icons, they didn't work. So in that sense, we needed to go back from the creating step to the exploring step and exploring more solutions, and also test them again with the users, and then implementing again in A/B testing. So this is more or less the decisions these were. So we based the decision on the actual data eventually. Okay. Thank you for your answer. We are kind of running out of time, but I wish you can join a few more questions with us. Oh yeah, should be okay, fine. Thank you. はい、ご質問ありがとうございました。いただいた回答です。特に今回ご紹介いただいたケースにおいては、新しいプロダクトのためにユーザー、アンダースタンディングフェーズ、ユーザーを理解するための期間が重要だったというふうにご回答いただきました。で、両方の質問に共通して言える話として、データが足りない場合、判断に足るような、判断を裏付けられるような情報が足りない場合には、もう勇気を持って、例えばユーザーリサーチに戻ろうだったりですとか、AB テストに戻ろうというような判断をすることが重要だというふうにお話しいただきました。で、仮に実装が一定程度進んでいて、もしかしたらそれを放棄しなければならないというような場合においても、データが足りなければ巻き戻すというのを重視されていましたと。で、ロードマップは存在されたようなんですけれども、それをいつでも修正していたというふうにおっしゃってました。で、もちろんそのロードマップを修正するにあたっては、意思決定層にも説得するような期間が必要になるんですけれども、意思決定層ともロードマップはいつでも修正の対象になり得るというようなコミュニケーションを取っておくことによって、そのような意思決定を柔軟に行えるような体制を整えていらっしゃると
いうようなご回答をいただきました。はい。ちょっと、当初予定していた時間に差し掛かってきているので、あと次のご質問で、一旦区切らせていただこうかなと思います。はい。では、こちらのご質問を聞いてみたいと思います。評価制度を裏手にとって不正な情報を掲載するパートナーなども存在する可能性があるかと思いますが、情報の正確性はどのように担保されたのでしょうか。Okay, let us make this the last question of this part. It may be possible that there are some partners who submit inaccurate information by misusing the rating system. And how did you ensure the accuracy of the information? Yeah, that's a good question. Yeah, we also had this concern. What we use there is so we have the quality rating system, but we also have what we call the user score, the user review score, which is like actually the people that go to this property, then they have a link to submit a review to the property itself. And we also, so there is also this, like as a proxy to see are the information accurate, or is there some something that is not going well, let's say. And we know that users also pay a lot of attention of user reviews and what is the score there. So in this sense, like this can be used as a proxy for. Okay. Yeah. So you ensure that the information was accurate using the user reviews and scores. Yeah, exactly. Okay. Thank you. はい、これとても良いご質問で、我々も実はこれはすごく懸念していましたというところでご回答いただきました。で、ユーザーレビュースコアとしては、ユーザーレビュースコアというものをすごい重視されていたといったところで、ユーザーが実際にその施設を訪れた後に書かれる、投稿されるレビューの内容と、掲載された内容が一致しているかどうかというところを、一つの判断基準にされていたと。こういういいこと書いてあるのに実際そんなことは全然なかったみたいなユーザーのレビューに対しては、必要に応じて調査をされたりだったりですとか、情報の修正みたいなことに取り組まれたというふうにご回答いただきました。はい、ご質問ありがとうございました。はい、では一度、Q&A セッションはここで一つの区切りとさせていただければと思います。Okay, Roberta, thank you so much for answering all those questions. I would like to conclude the Q&A part right now. So thank you so much again for answering all those questions. Thank you. Have a nice day. Bye. Thank you. Let me pass on to Ms. 香川。はい、ではここから先は香川さんにバトンタッチして、セミナーを終了いただければと思います。はい、皆さんありがとうございました。ありがとうございました。